i bas jam erpagi-pagi wari enda. Sope kita ndengkehken Kata Dibata, mari rende kita lebe sipuji Tuhan ibabai kekelengenta Esri. Bujur. Meriahlah ukurta muji kenca Dibata Raja Mbelin si Mulia, pebelinken gelarNa si Badia, ban Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujurna Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemereNa, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli me jadina kerajang jelma. Maka bujurna Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan. Erkiteken mbelin kal keleng ateNdu man kami, si enggo nemani kami seh i bas paksa erpagi-pagi enda banci kami ipepedakNdu, ipejumpakenndu kami arah virtual Zoom enda. I bas kami, ate kami ertoto, megiken kataNdu, bage pe nehken kerina pingko-pingko kami arah pertoton sapaat kami. Pasu-pasuNdu kami kerina si enggo bergabung, bage pe pasu-pasuNdu pertua kami, pertua Bapa Paskal si ngelitken setiap wari link Zoom enda, bage pe pasu-pasuNdu anak kami Esri, si la erlatih-latih mbabai kami i bas ende-enden pujin. Pasu-pasuNdu perkuliahenna, Tuhan, pasu-pasuNdu kerina sura-sura kekelengen kami enda. Terlebih pe pasu-pasuNdu pandita kami si enggo ersikap guna nehken kataNdu man kami i bas jam erpagi-pagi wari enda. Tangkas kataNdu inahkenna man kami jenari, Tuhan. Kuasa Kesah Si Badia si nampati kami guna ndalanken kata Tuhan. Bujur Bapa, endesken kami kerina sarana si ipakeken kami pe, gelah ula lit alang abat i bas kami ngikuti doa pagi enda, pemenana nari kari seh ku pendungina. Bujur Bapa, i bas gelar Yesus reh kami ertoto. Amin. Sope kita masuk ku Kata Dibata, sipuji ka lebe Tuhan, ibabai kekelengenta Esri. kami man kam Pendeta kami, bujur. Mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Ipuji ras isembah kami Kam, o Dibata si Mada Kuasa. Dibata si enggo mere kegeluhen man kami, Dibata si enggo njadiken kami selaku anak-anakNdu. Malem ate kami ras megegeh kami, adi keleng ateNdu e ibelinken kami bas kegeluhen kami. Sebab tangkas kap keleng ateNdu e, aminna gia i bas kegeluhen enda lit ka nge enda perbeben-perbeben kami. Tapi i bas kerina situasi e, igejapken kami hadir Kam guna pekena-kena kami. O Tuhan, i bas erpagi-pagi wari enda, ate kami tole ndengkehken kata Tuhan. Tedeh ate kami gelah ertambah-tambah min kiniteken kami, tambah-tambah gegehna kami guna ndalanken peraten Tuhan bas kegeluhen kami. E maka, ioge ras iorati kami me kataNdu, kuasa KesahNdu si Badia, si ngerajai pusuh peraten ras perukuren kami, gelah banci bengket kataNdu e erguna man kami, membentuk kegeluhen kami sue ras si ngena ate Tuhan. KemahenNdu si pakeNdu guna erberita, tuhu-tuhulah Kam si erbelas erkelangken kemahenNdu enda, gelah tuhu-tuhu kataNdu e jadi pasu-pasu man kami kerina, seh maka geluh kami pe banci ka jadi pasu-pasu man kalak si deban. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami kerina enggo sikap ndengkehken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, isehken kami pertoton kami enda. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si ateta siorati bas erpagi-pagi wari enda, ibuat kami i bas kitab Josua, Josua pasal 6 ayat 20. Josua 6 ayat 20, bagenda kata Tuhan. Jenari iembus imam-imam me terompet e. Kenca ibegi jelma si nterem sora terompet e, minter ia ersurak kerina alu sora megang, jenari minter runtuh tembok e. E maka kerina tentera e terus lawes ku das Uruk, bengket ku bas kuta e, engkuasaisa. Seh i jenda kata Dibata si jadi perenungenta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kemena lebe sehken kami mejuah-juah man banta kerina. Tentu tangkas sieteh bahwa turi-turin perdalinen kalak Israel guna seh ku taneh Kanaan, enda labo maka mulus-mulus saja perdalinenna. Mulai kin irancang Tuhan ndarat umat Israel i Mesir nari, e maka ipimpin oleh Musa. I bas kepemimpinen Musa, e langa seh kalak Israel i taneh Kanaan. E maka iterusken oleh Josua. I teruh kepemimpinen Josua pe melala denga ka si man selesenken guna banci seh ku taneh Kanaan. Salah sada e me bagin Kata Dibata si jadi perenungenta bas erpagi-pagi wari enda, e me engkuasai kota Jeriho. I bas jaman si e, tiap kota, tiap kuta enda memang lit tembokna, lit dikelilingi oleh tembok si teguh. Maka bage kam kuta Jeriko. Janah e harus ikuasai. Janah tembok waktu si e tentu adi ningen pe untuk njagai kuta, njagai kota, tentu tembok e tuhu-tuhu paguh. Tapi adi sinen turi-turin enda, maka dengan segala cara banci kepe Tuhan mere kemenangen man kalak Israel. E maka disikuti mulai ayat 1 pasal 6 enda, guna naluken kota Jeriko e dengan cara yang unik. E me ikelilingi tembok kota e la banci ngerana, hanya iembus terompet. Bagem i bas wari pemena, bage pe wari peduaken, wari peteluken, peempatken, pelimaken, peenemken. Tersekali kelilingi la banci ngerana, hanya ngembus terompet. E maka i bas wari si pepituken, pitu kali ikelilingi janah ngembus terompet, e maka enca pitu kali kelilingi, serentak ka ia kerina ngembus terompet, jenari ersurak ia kerina. Janah uga hasilna, e me runtuh tembok Jeriho, jenari banci ikuasai kalak Israel kalak Jeriho ras kota Jeriho. Perpulungen si nikelengi Tuhan, lit piga-piga makna rohani si banci siidah arah turi-turinta enda, si pemena lebe, adi sikuti mulai ayat 1 nari, janah engkelilingi tembok Jeriho ndai, kalak Israel isuruh maba peti perpadanen. Peti perpadanen e me lambang kehadiran Tuhan. Berarti i bas engkelilingi tembok ndai, e isertaken Tuhan i je. E lebe si pemena. Jadi labo sekedar ikelilingi saja, tapi isertaken Tuhan i bas tiap langkah kalak ndai kelilingi tembok kota Jeriho. E maka si peduaken makna rohani sidah kita la banci ngerana, tapi embus terompet. Terompet enda biasa iembus guna kemulian Tuhan. Maka banci sikaitken Tuhan hadir i je, jenari kalak Israel ndai pe kerina hanya satu tujuanna, e me permuliaken Tuhan si icidahken arah ngembus terompet. E maka si peteluken sada angka si ipake Tuhan Yesus pe, kuakap enggo sieteh ertina angka 7, e memang angka kesempurnaan i bas kalak Israel. Jadi pitu kali kelilingi, maka wari si pepituken, pitu kali ka kelilingi, tentu ngerana kerna kesempurnaan. I bas pengertin, i bas kalak Israel ndai maba peti perpadanen menyertakan Tuhan, bage pe i bas kalak Israel ndai ngembus terompet guna kemulian Tuhan, enda erbahansa tiap langkahna menjadi sempurna i bas permuliaken Tuhan. Janah arah tahapen si e, jadi megegeh kalak ndai kerinana. E maka i bas surak ndai, erbahan runtuh tembok Jerusalem si megegeh ndai. Nah, tentuna arah bahan renungenta enda banci sibaba ku bas perdalanen kegeluhenta secara pribadi, bage pe tentu i bas paksa enda ku bas kegeluhen gerejanta, khususna runggun Tambun enda. Tentu i bas perdalanen gerejanta, i bas kerina program-programta, enda sering ras perdalanen kalak Israel ndai menuju Kanaan, labo mulus-mulus saja kerina. Nterem kita, banci saja ka, nterem ka erbagena, melala bentuk pemikiren, melala bentuk pemahaman kerna sada-sada hal. Tapi nulih kita ku kalak Israel ndai, ia memang terjadi kinirsadan arih. Pitu kali kelilingi ningen, adi arah pengogenta enda, ya memang pitu kali kelilingina bage. Labo aku enggo latih kuakap, nina ngadi ia, seh maka ia empat kali, lima kali, atau enam kali ngenca. Tapi arah kai si turiken ndai, tuhu-tuhu teridah i je kekompaken, kinirsadan arih. Janah si idah ndai maka arah kinirsadan arih ndai tercipta gegeh. Seh maka arah ersurak saja kalak ndai banci runtuh tembok Jeriho ndai. Tentuna bagem si iimani kita bagi kai si perintahken Tuhan man kalak Israel erkelangken Josua, sertakan Tuhan, muliakan Tuhan, alu ersada arih ersurak guna kemulian Tuhan, enda erbahansa terjadi kemenangen. Nah, jadi enda maka kami pesan. Maka cara melala gia dahin-dahin tengah-tengah gerejanta. Enda janji iman sangana erdalan denga, maka bulan 9 kari lit ka kita kerja rani, jenari mulai ka me panitia Natal pe kari erdahin, melala si man lakonkenta. Tentuna si gelem bagi kai si lakoken kalak Israel ndai, lit je si sertaken Tuhan, lit je si muliaken Tuhan, sebab langa tentu maba-maba gelar Tuhan, langa tentu mpermuliaken Tuhan, sebab melala nge si ngerana atas nama Tuhan, tapi la mpermuliaken Tuhan, tentu lakuh ia. Jadi, sertakan Tuhan, permuliakan Tuhan, ibangun kinirsadan, arah sora pe banci runtuh tembok Jerusalem ndai. Ertina, arah sora ningen e, si labo kap memiliki kekuatan kal, tapi adi serentak ibelasken, enda banci runtuh tembok Jerusalem ndai. Adi penelitian ilmu fisika memang terterima bahwa kekuatan suara banci meruntuhkan tembok. Maka labo kita heran adi lit speaker misalna, galang kal watna banci tembok e pe retak. Secara ilmu fisika. Tapi sebelum itemuken ilmu fisika pe, Tuhan enggo lebih tentu meteh kerna si e. Maka ate Tuhan cidahken bahwa arah apai pe, arah kai si lit bas dirinta, banci Tuhan erdahin guna ndungi sada-sada hal. Arah kai si lit bas dirinta banci ipake Tuhan guna kemulianNa. Jadi, bagem dage si idah kita i bas hal si enda, maka tentu dehndu bagi katanta ndai, kerja rani, janji iman, panitia Natal, enda tentu dabuhna ngerana ka nge kita kerina kerna dana. Sedangken Erbage-bage nge enda situasinta, erbage-bage nge enda buatenta. Tapi bagem demi kinersadan selaku anak-anak Tuhan, si persada arihta, si persada gegehta, tek kita dahin-dahin e terdungi alu mehuli. Pernah oge kami sada kisah nyata i bas sada majalah. Jadi kisah nyata enda, prinsipna nge enda si perlu iakap kami si petik labo tindakenna, tapi prinsipna. Nina bagenda, i bas zaman awal-awal komputer, sistem komputer, termasuk bank memakai komputer, maka lit sekalak ahli komputer, ia itehna mbuka rekening kerina nasabah-nasabah. Janah banci ipindahkenna saldo nasabah e ku rekeningna atau rekening tertentu. Janah e ilakokenna, hanya saja si ipindahkenna hanya dua digit terakhir, dua angka terakhir. E maka ertahun-tahun pe lakokenna si e, la lit si merasa kehilangan. Erkiteken hanya dua digit angka terakhir e nca pindahkenna ku saldona, begelah, ku rekeningna. La lit kalak si keberaten. Nah, tapi dungna tereteh erkiteken pihak bank ngidah pertambahan saldo si aneh i bas rekeningna. Dua digit, tapi ribuan transaksi tiap-tiap warina, dungna memang tereteh. Jadi, maksud kami ndai, maka prinsipna nge enda si perlu jadi perenungenta labo tindakenna, ertina, kalak si ibuat saldona ndai dua digit la lit si keberaten, erkiteken memang la ia merasa kehilangan. Bicara kita gia kak ndurukur-ukur, bicara lit senta bas bank misalna, katakanlah 1.527.530 rupiah misalna. Adi 30 rupiah nai nge dua angka si terakhir e, 30 rupiah nge misalna, lanai je, kuakap labo jadi pikirenta kal, tah kai-kai ateta saja. Nah, situhuna lit nge urak i bas angka rekeningta nari, tapi la kita keberaten erkiteken labo siakap ganggu kal. Tapi angka si kitik ndai, si labo siakap mengganggu ndai, pada saat ipersada e kerina, e jadi sada angka si cukup mbelin. E maka megati lit istilah bas penggalangen dana tengah-tengah gerejanta, bas kam la nguraki, bas kami terakap, nina bage. Jadi, katakanlah lit sada pembangunan gereja misalna, bas kam labo keri nguraki, labo erban kam terganggu, tapi bas dahin-dahin gereja enggo terakap. Jadi bagem iakap kami, kiniersadanta i bas memajuken GBKP Runggun Tambun, gelah arah kemajun-kemajun si lit pe enda idah. Maka kita menyertakan Tuhan, kita mempermuliaken Tuhan, seh maka tantangen si lit e banci ka si taluken ras-ras, tembok penghambat-penghambat kemajuan e banci ka si runtuhken ras-ras arah kiniersadanta kerinana. Tentu, khususna kam kekelengen kami kerina si enggo ndekah i bas GBKP Runggun Tambun enda, tahap demi tahap inanamindu perkembangan gerejanta. Katakanlah dari segi fisik bangunan. Nah, nanamindu nge waktu langa bagah bangunenta. Jenari nanamindu bas bentuk si gundari. Tentu lit sada kepuasen, lit sada kemalemen ate. Natap bangunenta enggo mejile, enggo galang, lit kemalemen ate bas kam, janah Tuhan pe tentu ermulia. Tentuna bagem melala denga dahinta si deban, si sertaken Tuhan, i bas kerina dahin e siembus terompet i bas pengertin kemulian Tuhan si jadi perayakenta, jenari si persada arihta kerina si menghambat kemajun e banci si taluken erkiteken Tuhan sendiri si mere gegeh man banta. Sehat-sehat dage kita kerina, sangap kita i bas pedahin, i bas usahanta, seh maka tetap ka simpar rejeki si bere Tuhan, banci ka kita tetap alu meriah ukur, muat bagin i bas dahin-dahin gerejanta, ibarat kalak Israel menuju Kanaan ndai, bage ka kin nge perdalanen kegeluhenta. Nah, bas kita pertahanken kinitekenta, lit ka tantangen, tapi semakin dekat selalu ke tanah Kanaan ndai. La kita mundur, la kita mengeluh, la kita keluar dari barisan, tapi tetap kita i bas arak-araken Tuhan. Aminna gia lit tantangen, tapi adi ras-rasken bagi kalak Israel ndai ka seh kang kari dungna ku Kanaan e. Bagem iakap kami sitik perenungenta i bas erpagi-pagi wari enda, Tuhan dage si masu-masu kita kerina. Mari ras kita toto, toto kita. Bapa si ni Surga, megati iizinkenndu lit tantangen-tantangen bas kegeluhen kami. Labo atendu mempersulit kami, tapi atendu gelah semakin iandalken kami Tuhan i bas kegeluhen kami. Sebab bagi perdalinen kalak Israel ndai, lit nge enda usur tantangen, tapi tupung isertaken Tuhan, jenari tetap permuliaken Tuhan, jenari lit kiniersadan arih, tantangen ndai banci italuken. Bagem kalak Israel ndai babana peti perpadanen sebagai lambang kehadiran Tuhan, embusna terompet sebagai lambang kemulian Tuhan, jenari sada arih ia kerina ngataken maka kota enda enggo endesken Tuhan man kami, janah si e tuhu-tuhu terjadi. Bagem Bapa, pegegehindu kami, pedohndu biak-biak si hanya ngukurken diri kami, tapi iukurken kami pe dahin-dahin Tuhan, sebab tek kami, i bas ketutusen ate kami, i bas kiniersadan arih kami, Tuhan si menyempurnakensa kerinana. La jadi sada keterpaksaan, tapi jadi sada keriahen ukur kami muat bagin i bas mendukung dahin-dahin Tuhan, baik dari segi tenaga, pemikiren, bage pe tentuna dari segi pendanaan. Bujur Bapa, endam toto kami, reh kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Ya. Bujur ninta man pendetata si enggo nehken kata Dibata man banta gundari, sope bengket ku pertoton sapaat si ibabai pendetata ka, sipuji lebe Tuhan, ibabai kekelengenta Esri. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. bujur perbahanenna, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias atena. O tendingku, puji Dibata, alu dem keriahen pujilah, kerina si erkesah, Ia si madesa, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Babaindu kita bas pertoton sapat, Pendeta. Bujur. Sentai bin setilik, Pendeta. Pendeta. Ya, ya. Diakenta adi stabil kondisina mulih wari enda. Bujur. Oh, ya, ya. Bujur, bujur, Bang. Naras. Ya. Sentabi Pendeta, banci tambahi sitik. Ya, ya, Kak. Syafaat, Eva Tarigan sangana isolasi mandiri positif COVID. Bujur. Cubaken ulihindu, agak terputus enda sorana. Bapa Yeva Tarigan. Bapa Yeva Tarigan? Ue. Oke. Enggo, kenari siakap. Enggo. Jadi enggo mari dage sipesikap ukurta, sipenangkih pertoton syafaatta toto kita. Bapa si ni Surga, sada kemalemen ate man kami, adi i bas erpagi-pagi wari enda banci ka ras-ras kami ngikuti doa pagi kami, ja kami banci rende muji gelar Tuhan, banci ka pe kami tekehken kata Tuhan. Bapa, ipenangkih kami dage pertoton syafaat kami i bas paksa enda, si pemena lebe kerna kerina ngawan-ngawan perpulungen kami, si lit i bas kurang kesehatenna. Totoken kami dage Oki Purba, Depa ras Depi, bage pe Bapa Sela Kaban, bage pe Bapa Geri, bage pe keluarga Bapa Torong, Nande Ina, Nande Teja, bage pe Bapa Tian, bage pe anak tengah-tengah jabu Nora Emeritus Nande Andro, Sukma Tarigan si irawat erkiteken DBD. Bage pe dat kami ka berita Bapa Yepa Tarigan, ia terpapar COVID-19. O Tuhan, pekuah dage atendu gelah Kam dage tetap si masu-masu, gelah kerina kekelengen kami enda rikut kecibalna sada persada, enda Tuhan dage tetap si masu-masu, gelah banci semakin membaik kesehatenna, jenari banci ka pe idalanina kegeluhenna bagi si enggo-enggona. Bage pe, o Tuhan, secara khusus itotoken kami kerna dua kalak serayan Tuhan tengah-tengah runggun kami enda. E me diaken kami Nande Tiki Kaban beru Ginting. Tuhan tetap mbelin pengarapen kami kerna kuasaNdu. Maka Kam dage tetap si masu-masu diaken kami. I ja i bas ia menjalani kemoterapi si pemena, enda ndai lit sitik keluhenna, seh maka harus ka ia irawat. Tapi dat kami berita maka Adi stabil kari kondisina, wari si sendah, enggo banci ia mulih i rumah sakit nari. O Tuhan, kuah atendu. Tek kami keleng atendu nandangi tiaken kami enda. Keleng atendu nandangi naras ras anak-anak. Tek kami maka gedang denga perdalinen kegeluhen si isikapken Tuhan man bana, gelah banci tetap ia jadi pasu-pasu man kalak si nterem, baik arah profesina sebagai dokter, pelayan masyarakat, bage pe kepercayaan si enggo berekenndu selaku diaken tengah-tengah gereja Tuhan. Tek kami, tiaken kami enda radu ras keluarga, ia kalak si tuhu-tuhu nggejapken kuasa Tuhan, e maka penggejapen ras kinitekenna man bandu e dage tole si jadi ulu pergegeh man tiaken kami ras keluarga. Jenari kerna pertua kami Nande Yuni, enda pe erpengendes kami tetap man bandu, gelah tuhu-tuhu dage banci pulih kesehatan diaken kami, pertua kami enda bagi si enggo-enggona. Gelah alu bage ia pe tetap meriah ukur dingen malem atena i bas ndalani wari-wari kegeluhen si iberekenndu man bana. Kuah atendu Tuhan, khususna kerna lit sitik gangguan kesehatan jantung. Enda tek kami maka kerina bagin-bagin daging kula pertua kami enda Tuhan si madasa, janah erkuasa Kam erbahanca sikap kerinana. Serahken kami dage kegeluhen kerina kekelengen kami enda ku bas tan keleng atendu. Adi lit pe kekelengen kami si la ka dat kami beritana, lit ia i bas kurang kesehatenna, la erndobahen kerina ibaba kami kecibal kekelengen kami enda ku adepenndu gelah Kam dage si masu-masu. Inget kami pe bas paksa enda, o Tuhan, kerna keluarga si itadingken Bapa Batu Tarigan. Tentu keluarga lit denga i bas masa-masa berduka. Tapi tek kami kiniteken man Tuhan, e tuhu-tuhu mbelin kal gunana, e maka tetap dage paguh kiniteken keluarga enda kerina. Jenari, o Bapa, ertoto pe kami kerna dahin-dahin i tengah-tengah gerejandu, khususna GBKP Runggun Tambun. Ja sangana nge enda erdalan kerna janji iman. Bage pe bas bulan siwah enda ilakoken ka kerja rani. Bage pe enggo kami mulai bengket ku bas persiapen-persiapen Natal. E maka nandangi kerina panitia, baik panitia janji iman, panitia kerja rani, panitia Natal, enda Tuhan dage tetap si masu-masu. Meriah ukur kekelengenndu enda kerina ndahiken dahin e. Sebab igejapna bagem ka dalanna ia mpermuliaken Tuhan. Adi mpermuliaken Tuhan si jadi tujun utama, tek kal kami Tuhan hadir guna erbahan sikap kerina dahin-dahin e. Bage pe totoken kami kerna panitia pembangunen. Lit nge enda rencana guna sikap tapak si enggo itukur ndube. E maka bagem keri kelanjutenna pe ipergunaken ka rikut perluna kerna tapak e. Kuah atendu, Bapa, khususna pe kerna lingkungan kami, pemerintah setempat. Enda pe tek kami maka Dibata kap si Mada Kuasa guna erbahanca kerina jadi teman. E maka pasu-pasundu dage sura-sura kami enda. Bapa, mekuah dage atendu. Pasu-pasundu kami kerina, baik sebagai ngawan, sebagai serayan, gelah tuhu-tuhu permuliaken Tuhan e si jadi perayaken kami. Sebab adi permuliaken Tuhan jadi perayaken kami, pasti malem ate kami nggeluh. Lit tantangen i jah i je guna permuliaken Tuhan e, tapi bagem ibentasi kami gelah seh sura-sura Tuhan erkelangken kegeluhen kami. Maka sehat-sehat dage kami kerina. Jenari pendahin tah pe usaha si tekuni pe tetap erdalan alu mehuli, sangap kami, Tuhan. La sekedar berkecukupen kami, tapi simpar pe rejeki si ialoken kami. Janah arah kerina rejeki kami e, inget kami guna nghamati Tuhan, muat bagin kami i bas mendukung dahin-dahin tengah-tengah gerejandu. Pasu-pasundu pe kerina anak-anak kami, baik si ras kami tading, bage pe si la kami ras tading. Anak-anak kami si kitik denga gelah bertumbuh sesuai ras umurna. Bage pe anak-anak kami bas persekolahenna kerina, tegu-tegundu gelah ia pe tutus atena, jenari meteh mehuli. Bage pe tek ia man Tuhan, tutus ia erdibata, sebab e erbahanca terang wari-warina i bas wari-wari si reh enda. Adi lit pe kami keluarga-keluarga si bergumul kerna anak-anak tengah-tengah jabu, tah kai gia penyebabna, enda pe endesken kami man Tuhan. Bujur dage i bas kerina keleng atendu, bujur i bas kesempaten dua pagi enda, bage pe kerna dua pagi kami si pepagi pe enda pasu-pasundu. Kuah dage atendu Tuhan, endam dage pertoton kami, aloken Kamlah sebab reh kami alu meteruk ukur. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami udur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan ras kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur man banta kerina si ertugas, Tuhan si masu-masu, simpar pemere Dibata man banta kerina, sehat-sehat kita kerina. Bujur. Amin. Bujur. Bujur. Pagi, Tuhan, ya. Bujur. Banta kerina. Kita kerina. Bujur. Juah, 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 juah. Ya, betul.